Mamela ngexesha ke, camagu. Phezu kwale nkundla, mzali wam ke, camagu. Esishiyene ekuseni ngosuku namhlanje, camagu. Walala kakuhle uMamambondo, khange kube khona uxhego lam ngexesha ke, camagu. Esithemba naphakathi kwekhaya khange sifumane ripoti embi ngexesha sacamagusha okuba nani kusekuhle ngexesha lecamagu. Makazi wam, tatam, mamam, ngexesha kacamagusha bathi abantwana bagqushile kule nkundla kacamele, kule nkundla yamagcina ngexesha lecamagu, kule nkundla yojama, makazi wam, ngexesha bacamagusheni, kule nkundla yodlamini, tatam, ngexesha lecamagu, kule nkundla yotutuse, tatam, ngexesha bacamagusheni. Bathi konke bebenithume kona ngexesha bacamagusheni, bathi konke bakwenzile phakathi kwale nkundla ngexesha lecamagu. Nabo khange bahlatywe ngameva benkundla ngexesha ngesacamagusha. Ndibokuhlole bakwagateni, bakwamamali, bakwandoecamagu, bakwasukwini, bakwalambo, bakwadibashe, bakanjabo ngexesha lecamagusha. Tolifisa kwajwarha sakamtika sakamazaleni ngexesha lecamagu, ntombi emfutshane ndizalayo ngexesha ke basicamagusheni, sakaqoko, sakwajojo, sakateka, sakabutsolo wentombi ngexesha lecamagu. Ndake ndiyaguqa ngenye imini phezu kwenkundla zikatamkhulu katimisa kanomagabom, kwambondo, kwathahla, kwandayeli, kwasiqelekazi, kwaleta, kwalibele, kwakhwangeshe ngexesha masicamagusheni. Kusithiwe khe ndiyaphambana mani, makazi wam, ngexesha masicamagusheni, ndinezifo ezingabonwayo ngugqirha, mhlekazi womhle, ngexesha ngecamagu. Kodwa ndakusa phezu kwalaa nkundla zehle ezo zinto ngexesha lacamaguxa. Nakulo mhlekazi wam gqirha naye besithi besebekhalakazi ngexesha lecamagu, sesibeka ndizakwehla ngoku ngexesha masicamagusheni. Ndizama ukuza kuwe ke, mamam, ngexesha lecamagu, mama unomilozi, ngexesha masicamagusheni, nakuwe tata ubhayi ngexesha ngecamagu, nindigqithele kumamambondo ngexesha ngecamagu, uba umsebenzi onto bebathume wona ngexesha ke masicamagusheni, xa kubonakalisa ubeka umntana phezu kwenkundla zakokwabo ngexesha ngecamagu, ndiyayinikezela ke, bazali, ngecamagu.